ሶ ይሄ ዘፋኝ የሚለውን መረዳት ትችላላችሁ። Go shorty, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. ሶ እያለ ያለው it's your birthday ግን ደግሞ ያ መደበኛ pronunciation ነው። ትንሽ ስለሆነ ማለት ያለባችሁ it's your birthday። ሶ በእንግሊዘኛ pronunciation ላይ በተለይ ደግሞ fast pronunciation ከላይ እንደምታዩት ክ እና ስ ድምጽ አንድ ላይ ከመጡ ከኋላቸው ደግሞ በይ ከተከተለ it's ይ እነዚህ ሽ የሚል ድምጽ ይሰጡናል። ስለዚህ it's your ሳይሆን it's your so ልደት ነው ስትሉኝ it's your birthday. It's your birthday. It's your birthday, dude. Feeling it's your birthday. Great. So maybe it's your birthday. ካለ ጃኬት ነው በልኛ በዚህ መሰረት it's your jacket. It's your jacket. It's your jacket. ተራህ ነው it's your turn. It's your turn. It's your turn. So I hope ትንሽ እንደረዳችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። ፕሮናንሲዬሽናችሁ በደንብ አድርጋችሁ መቅረብ ከፈለጋችሁ ደግሞ ከላይ በምታዩት ስልክ እየደወላችሁ መመዝገብ ትችላላችሁ። Thank you very much.